Thank you for coming, and thank you also to Yusuke and Lucy for inviting us to a show here in KYOTOGRAPHIE. はい、今日は皆さんありがとうございます。それからユースケさんとルシールさん、今回京都グラフィーにお招きいただいたこと、ありがとうございます。Merci à vous. Je pensais que vous étiez parti. And I would like also to thank Ismail for accepting the invitation, and I'm really pleased and honored because the show is really moved. I'm really moved by the show, and I hope you would have the same feeling while we were doing this presentation. それから今回京都グラフィーの方からキュレーションの委託を受けて、でイスマイルにラブコールを送って今回展覧会ができたわけですけども、イスマイルに今回その、展示を引き受けたことくれたことありがとうって言いたいと思います。で非常にいい展覧会に仕上がっていると思います。ぜひ今日皆さんアーティストトークを通して彼の作品をよりよく知っていただける機会になれたらなと思います。I would like to maybe to give you some few words about the space, where we are, and what does it mean to be here for us. はい、今回展示の場所なんですけれども、So it's as you know, it's the kitchen of the castle Nijo. 二条城の台所にあたる部分なんですね。And you have behind you a black square who used to be the oven or the foyer. で床に今黒く切り取られている場所が、昔いわゆる But more than that, it's also a traditional space with sliding doors. 火があったところなんですね。でそれだけではなくて、我々にとってみたらその非常に日本的空間、引き戸であったり。And that was the first point of view, or I would say, direction or guidelines for us to work for this exhibition. で今回展示をする。じゃあこの空間、非常に日本的な伝統的な空間で作品を見せるためにはどうしたらいいのかっていうのが一つの今回の鍵になっているわけです。Because the idea of the sliding door, as you have in the traditional Japanese architecture, it's also related to the concept of ma. この引き戸っていう建築の引き戸ですけれどもっていうのと、その日本の空間の概念である間っていうのは非常に関係が深いと思っていて。Which means that there is an interval between two actions, there is an interval between two spaces, there is an interval between two feelings or emotions. その2つのアクションの間に何かが、また、2つのスペースですよね。区切るものが引き戸であって、それを開けることでスペースからスペースに移動する。その間がある。でその間っていう感覚はエモーション、感覚であったり、気持ちの2つの、異なる感覚、異なるフィーリングの間にも間ってあるんじゃないか。So we have used this idea to play between inside and outside, between natural light and artificial light, between, でそこから「間」というのをテーマに外と中、それから自然光と人工の光、 between obscurity and clarity, between transparency and opacity. それから明白、明らかなことと、曖昧なことというその二項対立のことと、コンセプトに展覧会を構築しています。And as the title could explain you that, also maybe it's a way also for us to give a metaphor. We give the title Kusunoki. 今回、タイトルをクスノキとつけたんですけれども、It's a metaphor of this idea of the way we were thinking about the show, because just outside of the kitchen of this space exhibition, there is a large tree, which is a Kusunoki tree. この建物のすぐ外に実は大きなクスノキが立っているんですね。And we gave in the space exhibition, as Ismail will explain you in a few minutes, a point of view on this tree. でこの本来は建物の外にあるので目には見えないんですけれども、このクスノキの、視点というか存在をこの空間の中でも表現してみよう。この展覧会をクスノキとつけたことに、全体のコンセプトが、象徴されているかな
So it's a way for us to play between outside and inside, between interior and exterior, as I was explaining a few minutes ago. この外と中の関係ということが一つのテーマになっていると思います。So thank you again for coming, and I will let Ismail explain you more about each of the works that we have here. でこれからアーティストにそれぞれの作品についてお話ししてもらいたいと思います。Thank you, Mouna. Thank you for coming. I'm very happy to be here with you and to have the chance to make this exhibition because, as you imagine, it's a great chance for an artist to have this kind of context architecture to work in. はい、今回その作家アーティストにとってこういった空間で展示ができるっていうのは非常にレアな経験でもありますし、非常に、いい機会をもらったと思っています。So, we are in a festival of photography. 今回は、写真の、フェスティバルなわけですが、And for me it was very interesting to be invited in this kind of context because, as you noticed, I don't make photography. 京都グラフィーがフェスティバルの中で、私は決してその写真作家ではないんですね。なのでそのお声がかかった時に非常に面白いなと思って。So, but I think that the way we imagine this exhibition is really linked to the question of photography. Because, as you notice, perhaps there is a lot of crosses of links to the apparition of images of a kind of I don't know of pre-photography of the origin of the photography. で、写真作家ではないながらイメージを扱う作家であって、今回そのイメージの起源、イメージってそもそもどういうものなんだろうということを考えた結果、写真的な作品が生まれたと思います。Ça, ça a été. Sorry, this is not because I'm switching. It's complicated at the beginning. The translation is very complicated. Yes, it's related to the work on itself, but also, as Mouna said, to the architecture. Because when we try to understand this architecture, because we are not used to this kind of architecture, so we try to understand, and we very in a simple way understood that we have to understand that there's a lot of sliding doors here, open to the outside. で、この空間、外から来たものにしたら、まず理解するところから始まる。決してその私たちの日常にはないこの空間をどう扱っていこうかなと思った時に、この引き戸っていうのがすごく印象に残ったんですね。引き戸をちょっと開けたらすぐ外がある。Yes, so when we understood the system of opening and closing door, we immediately thought about the shutter in the camera. でその引き戸を開く閉めるっていうのを見てるうちにカメラのシャッターとすごくリンクしたんです。So it was magical because when you have this chance, you use it. And we imagined it wasn't simple because, as you may know, it's impossible to change something in this space. We can't hang, we can use the ground. So with the help of KYOTOGRAPHIE, of all the team that I thank you, because it was very difficult to find a possible solution to make this possible with the respect of the space. で今回のスペースっていうのはそんなに自分で変えることのできないスペースです。床を剥がすこともできないし、壁を塗り込むこともできない。で、この場所を生かしながらどう作品を見せていくかということを考えました。で、非常に制約が実は多い中、京都グラフィーのスタッフの皆さんの力を借りて、出来上がったのがこの展覧会です。So what we did, let's imagine, is that
taking of the shoji, and in the place of that door, we installed a series of wooden boards. These ones, okay? もともと障子があった場所に木の扉を重ねています。And we think that it's part of the space, but there are a way to darken the space. そうすることで、室内を暗くするという効果もあるんですけど、And then we were able to write with light. Write with light. で、室内を暗くすることで、今度光は暗くないところに光は存在しないということで、暗くすることで今度光の、効果、光の役割みたいなことが生まれてきた。It's very soon, because I say a little something that you become. I get that a lot. It's not proportional. I try to stick to it. No, I'm joking. So imagine making the exhibition was a big pleasure because we arrived 4 days now ago, and then we began trying to write the light. So we understood that the exhibition is made both with artificial light, with videos, and natural light coming from the outside, from the variation of the sun, of the natural light. And you have to understand also that this exhibition disappears at night and come back in the morning. で、来日してから4日間でこれだけのことがこう立ち上がったっていうのが非常に感動しています。で、この4日間でこの光の作品を、作ることができました。光はそのビデオから流れてくる人工光と外からの自然光の、ハーモニーですよね。で、この作品がもう一つ面白いのは、夜になるとこの作品はなくなる。自然光が太陽の光がなくなった時点でこの作品は消滅。で、次の日の朝になったらお日様が上がったらまた作品が立ち上がってくる。I forgot what was yes. So, for example, this drawing, perhaps, I don't know, is when we did it. I'm gonna work in the space. Huh? This drawing, for example, is a kind of improvisation in the space, like in music, like in jazz, I don't know, but we had the idea of working with light, but when they show us this kind of Japanese piece paper, we just cut it in the space, and then it was possible to draw with light. And as you know, I guess that you know that the Occidental etymology of photography is drawing with light. これ実はそもそも予定してなかったインスタレーションで、ここに来てからこの和紙ですねに出会って、ここから自然光を取り入れたらより光が美しく見ることができるということで急遽設置したんですね。でそのことを考えた時に、写真って結局はその光との戦いって言ったらあれですけど、いかにその、瞬間的に光を捉えてイメージを焼き付けるかっていうことじゃないですか。And you notice the with the shutter, with the sliding door, we installed. This entrance becomes part of the exhibition. It's a piece on itself, you know. でこの人が入るときに出入りするときにこう開け閉めするんですけど、この光も展示の一部なんです。Like this drawing, there's something in the space to happen. Okay? こことここそのなんていうのかな、決してコントロールのできない光ではありますけれども、それも作品の一部。And what as Mouna said, what's really something important in this exhibition, as we imagine it, is that the tension or the relation between the outside and the inside is very important. Like in a camera, in a photographic camera.
The camera is a black box related to the outside, but also closed on itself. さっきも彼女も言っていた外と中の関係ですよね。その外と中の関係っていうのも非常に写真的だと思うんですよね。カメラっていうのは外の世界を捉える箱ですけども、その中の構造っていうのが外の世界を捉えて写真に落とし込まれる。So you have to understand also that this space is much bigger because there are 3 rooms. But we decided to close them in order to work on this landscape, light and landscape. But these rooms are active. For example, here there is a little secret. It's the beginning of our reflection, of our exhibition. When we worked with Mouna, one of the first intuitions was to connect the space to that tree, to the Kusunoki. We don't know exactly why, but that tree moved us. I don't know why. But we decided to give the title Kusunoki to the exhibition, to put the tree in the center of the exhibition. But perhaps you can see after, but there's a little hole and who opens to that tree. Okay? You can explain. ですね、この部屋なんですけど、今回あえてその障子を木で覆うことでクローズな空間になったんですけど、実はこの空間っていうのはここの物理的な空間よりもっともっと大きい空間なんです。それを想像してほしいし感じてほしい。でこの空間っていうのは実は常に、変わってるアクティブな空間なんですね。でその一つの仕掛けとしてここに小さな穴があるんですけれども、この向こうに今回展覧会のタイトルになっているクスノキが見えます。でなぜ今回この展覧会のタイトルをクスノキにしようとしたのかっていうのはいまだに2人の中でもどうしてだったっけっていうか謎なんですけど、すごく感覚的なものだったんですけども、その外と中の関係で外にあるそのクスノキによってこの空間が光とともに常に変わっている。So this tension is here, everywhere. The space seems smaller than it's in reality, but there's a lot of openings. This hole, like a lens, opens to the landscape, but also the little drawings of light, and also shows the little variation of the atmosphere, because when the weather is windy, some winds enter from here and the paper moves. その外と中の関係性、うごめく空間っていうのは至る所に見ることができるというか仕掛けられて、このクスノキの穴もそうですね。それからここも実はスリットが入ってて、風が吹くたびにこの紙が揺れるんです。その紙を見ることで風の動きを視覚化することもできると同時に、これが揺れること、その空間性、ここの雰囲気っていうのも、もう同じものではなくなる。Something else was very important for us, I think, is the question of geometry. Geometry? Geometry. Because when we were connected to the space, what was incredible for us is the repetition of the forms. White, black lines in the center. The tatamis were repeated, an infinite repetition, and this geometry is linked to the human scale. もう一つキーワードがジオメトリー、幾何学っていうことなんですけど、非常にその日本のこの伝統建築って繰り返しが多いじゃないですか。同じサイズのドア、黒白黒白、扉扉障子扉扉障子みたいな。でその幾何学的なパターンっていうのが人間の身体とリンクしてると思っていて。And the geometry is here present. We have lines, as we saw. We have circles, like in this video. So if you take a large look, like in the landscape, you notice this repetition
squares, lines, vertical, horizontal lines, points, circles, like in this video I made 3 years ago, I think. It's an experiment. It's a very simple experiment I made in Tunisia, in my hometown. It's very simple experiment with fire. Okay? So it's usually a basic paper, a bit like this. Paper like this. です。で、その幾何学とかラインは直線はもうこの部屋の中にすでにありますよね。で、この円であったりっていうことを、この四角であったりっていうことをも意識して空間を構成してます。さっき人間の体の関係があるっていうふうに訳したんです。そうではなく、その幾何学っていう概念を人間のスケールに落とし込んだのがこの空間であるということです。でこれはごめんなさい、3年前に、作った映像作品で、チュニジアってご出身であるチュニジアでやった実験的な作品です。こういう普通の紙を、So it's very simple. I noticed at that moment that the boiling point, if you choose a good paper and a good way to touch it, it becomes a geometry, a drawing circle. A drawing circle who needs 8 minutes to touch the limits. Okay? And it's something very. You want to translate? Come again. So if you choose a good paper. Yes. The circle can become a geometry. The okay. fire can create a geometry. And progress. 紙質によるんですけど、いい紙を見つけると下にこう火をフレームですよね、炎を置くとこう焼き加減っていうのかな、焼き方がきれいに丸になるんですって。で大体8分ぐらいできれいな丸が出来上がると思います。I was saying something. Yes, something very important for me also. The choice of the videos here is very important for me because they are quite immobile. If we look at them at first sight, we have a little, I think, we have to stop a second time, but kind of, we wonder, is it natural light or artificial light? Is it moving or not? Like here, it's quite immobile, like a photograph, like a picture, but nothing. So quite all the images or drawings are moving with the air, with the video itself, but it's a question. Sorry. 今回見せてる映像作品なんですけども、その一見写真のように見える非常に動きの少ない作品なんですね。それから光も、自然光を使っているのか人工光なのか電気なのかも、ちょっと分かりづらい、そういう意味で今回、イメージを考えるにあたって動きの少ない映像作品をあえて見せています。動きが少ないから一瞬スティルに見えるんだけども、いやでも映像だからそこには時間のフレームがあってっていうことを見る人に考えさせる。Before I will continue, but do you have questions? です。今までのところで何か質問とかありますか？ご意見でも。Yes. それぞれの作品に確固たるテーマっていうのがいつもあって、それをもとにやっぱり作っているんでしょうか？ Do you have a theme or concept for each one? No. No. Because I think that I have a way to work. I have obsessions. Okay. But in general, when I work, I try to don't understand what I'm doing. 制作のスタイルとして自分のやってる何をしてるかわからないことをやってみるっていうかいうやり方をするんです。今自分が何をしようとしてるかじゃない。要はテーマを決めてそこに行くんじゃなくてとりあえずやってみるっていうか。Why did I say that? Because if I have a theme,
something. Well, I think I can have, but if I have too precise ideas at the beginning, first of all, I found working boring, and secondly, I need to feel that I am learning something when I work. So to be a bit blind. なぜそういうスタイルを取るかというと、先にテーマとかコンセプトをカチッと決めてしまうと、そこに行くまでのプロセスがどっちかというとつまらないというか、ボアリングに感じてしまうっていうのと、今自分がやってることが何かに変わっていくとか、自分がこれをすることで何か新しいことを学んでるっていう感覚、フィーリングがないといいものが出てこないんです。じゃあ作った後に出てきたりはするんでしょうか。So that whether a theme or some, if there is an idea, comes after you make something, after creation. I would continue with the question, and I will put the question. I will give a question to Ismail. If his work is about more experiencing or seeing, or an experience of seeing the world and being in the world. 彼の作品って世の中の見方をどう見るか、どう違う角度から見るかだったり、その今ここにいるということを扱ってると思うんですよね。It's a question for Ismail. It's a question. と思うんですけど、そうですか？泉谷さんに、はい、そうですか？ When I say that I don't really know what I'm doing, it's true but false. It's more complicated. If I remember, each work has its own problem in a way. Its own, like here for example, this exhibition interests me because for me it's a kind of problem. How to resolve the question of opening and closing doors, and it becomes something, an obsession for me and a problem. But it's not a problem in a negative way. そのさっき、分からないことをやるのが面白いって言ったんですけど、ちょっとその言い方はひょっとしたらちょっと誇張があったかな。もちろんそんなに暗中模索してるわけではないんですけど、作品を作る時にはそれぞれ何かクリアしたい問題、課題があって、それをクリアしていくのが僕のクリエーションかな。で今回ここに関して言えばこの空間ですよね。非常にある意味制約のある空間で作品を見せるっていうのが、課題で、それをどうクリアするっていうのがある意味オブセッションじゃないですけど、自分を突き動かす動機になっていて。Et le travail, sorry, because I think in French, in fact. So and the work is really related, I think, to my own life. I mean, by that, it's something who happened in my life, and I try to do a work with. There, for example, it's a day I was searching for storms in Tunisia. Storm? Storm. それから私の作品っていうのはその自分の生き様違うな自分のその生活とか生とすごく関係していて、この作品に関してはチュニジアで、台風的な嵐を探していることがあったんですって。And then I was there for another project in a way, another obsession, and then I saw this. I saw plants on the ground, in the storm, writing geometries on the ground with the wind. Okay? 別のプロジェクト、一つの、別のプロジェクトがあって、そのチュニジアで嵐を取るなり、嵐に関係するプロジェクトをしていて、その時にふと見た時に、あったのがこの絵だったんですって。でこれはチュニジアの砂漠で自然の風によってこの草がある意味幾何学的な模様を描いてる。
この瞬間。 And here, for example, I don't have a theme. It wasn't predicted or predictable. It で was こ an れが作 encounter. 品になったわけですけれども、これに関してはそもそもテーマがあったわけでも、こういう絵を撮ろうと思ってたわけでもないんだけども、その瞬間にパッと作品が生まれた。And this is something very important, and I will answer to you now. It has to be an encounter. Encounter? Encounter. なのでさっきのそのテーマとかは先に決めますかっていう質問に関しては出会いだと思います。It means encounter. It means something a bit astonishing for me. 驚き。Okay. And then the work consists in finding a form, a time, a length, a format, a good way to transmit that experience or that encounter, that moment. その最初出会いとか驚きの原体験があって、でそれを、作品どういうフォルムでどういう時間枠でどういうフォーマットで見せたらその時にあった自分の中の感覚であったり感動であったりみたいなものを表彰することができるだろうかってする作品が生まれるみたいな。Okay. Do you have other questions? はい、他にいかがでしょう。Before I asked, you mentioned that you think of this work as being very political, and the way I interpreted that as what I feel about these works is that you take care of your perception and your relationship to the world. And so I interpreted what you said as it's political that we should take care of ourselves, take care of our relationship with the environment. Is that correct, or in what sense did you want to say it's political? この前にちょっと彼と立ち話をしてた時に私の作品はポリティカル政治的ですっておっしゃったんです。でその意味を一生懸命考えてたんですけど今のトークを聞いていてその彼の作品って彼なりのそのものの見方世界観を作品を通して表現してると思うんですけどそこであなたが自分の作品はポリティカルだっていう時はその自分の環境自分の身の回りの環境それから自分の他の人との関係性とかっていうことを大事にしなきゃいけないよっていうことを含めてポリティカルって言ってるんですかっていうご質問でした。The question of political is very difficult, but yes, for me it's very important, even if it's not obvious. でどういう意味でご自分の作品をポリティカルって政治的だっておっしゃるんですかっていうご質問でした。政治的ポリティカルってその非常に複雑な問題だと思うんですけど私の作品はそんなに明らかに政治的じゃないかもしれないけど明白ではないかもしれないけどポリティカルだと思ってます。That's because for me it's not it can be but it's not only talking about politics in a very direct way but for me it's very related to a way to be a way to work, a way to, I don't know, it's very difficult. A way to create relation and care to the things, to space, to the other. Yes? その政治的ってその直接的に政治の話をしたり政治批判をすることが政治的なのではなくって例えばあり方とか生活のあり方とか私たちの存在のあり方とかどういうふうにものに働きかけるかとか、関係性の作り方について話すことも政治的なことだと思うんです。I would say that what I really like and I admire the work of Ismail for that is it's about his attitude with the environment, the way he's looking, the way he reacts, and the way he's showing and looking to our environment. そのムメさんが
イスマイルの作品が好きな理由の一つっていうのが、その彼の物の見方とか、その周辺のものに対する関係性の作り方っていうのが非常に繊細だし、彼なりのものの見方っていうのがあるな、世界観があるな。Because if you look to each of the work separately, they're all about his, how can I say, how we can be. I mean, it's about natural elements, fire, wind, storm, light, and it's always about how we are part of them as they are part of us. 一つ一つの作品を個別に見ていくと、いかに実はその自然の要素が扱われているか、火であったり風、石、それから光もそうですよねっていうのを実はよく扱うんです。そこから私たち人間っていうのは自然の一部であり、自然も私たちの一部であるっていうことが伝わってくる。We are not separate to our environment, we are not separate to nature, we are part of it as it's part of us. 環境、それから自然、私たちを取り囲むものと私たちっていうのは決して、分離されたもの、離れたものではなくって、全てがつながっている。And it's also what we have tried to make it happen also in the show, that the inside is outside and the outside is inside. その考え方っていうのも今回この展覧会で表現したかったこと、外と中の関係でもあるし、その考え方っていうのは非常に政治的です。And in a way it's really politics, but not literally. I mean, it's not directly, but... まさにその考え方ってとっても政治的だと思うんです。決して直接的ではないですけど。Yes, and the question of politics is also for me related to attention. I mean, for me, I work also to learn something which is very difficult for me. It's being attentive, being, I don't know, present also, which is very difficult for us, I guess. Too much signals everywhere, too much. How to focus on something and trying to work on it until I don't know, learning how to see it, how to observe it. もう一つ自分の作品が政治的だとすると、それはきっと何かにこうじっくり見るっていうことにも関係してくるなと。今今日非常にいろんな誘惑、インターネットとかが多い中で、何かにこう注意を払ってアテンションして何かをゆっくり見ることってあんまりしなくなってる。そこにこうみんなの意識を持っていくっていうか。And then something is very difficult in art in general, I think, is that we make little experiments, we observe things, we try to make a display or think of a space. But the difficult thing is to find how to transmit, to share that with people, with the others who are not concerned by their own problems. I can't ask from you to share my own obsession, for example. But my work is to find solutions, find some forms, some ways to make it happen, even if you will see and I feel something completely different. I hope so. で難しいのは、アーティストとしては、いろんなエクスペリメンタルなことをして作品を作って、それを空間の中で展示していくわけですけれども、一番難しいのはその自分がやろうとしていることを見る人、必ずしも同じ問題を抱えているわけでは、自分と同じ興味を持っているわけではない人たちとどう共有していくかということなんですよね。なので展覧会を通してはその自分が考えていることをいかに空間作品を通して見る人と共有できるか、そこが一番難しい問題なんだと思います。That's why this show in a way is silent. It's a line. It's not. The movement is very tight like this. It vibrates, but
in a very delicate way, in a way. So the kind of, and with Mouna, we imagine two sides: this silent room, this black room, this camera I talked about, and the other another room with kind of, I don't know, of screen, of open air, or open sky to the outside. で、今回どうやってみんなと共有していくかなという中でこういう展示になりました。で、音はなるべく少なくサイレントにして、動きもなるべく少ない。で、ここが無音のブラックの空間だとすると、対極にあるあっちの部屋ですよね、スクリーンがあって、オープンな空間というのを対比させています。So, we are going after to see that movie called Foyer, but before I would like to say something. You understood that the exhibition is like a camera, a center related to the environment, so to the surroundings, and this exhibition, I hope, is made by its surroundings, by that tree, by the light, by wind. Okay, we are in the center, but the margins are here also. です。で、皆さんと部屋に行こうと思うんですけど、もう一回繰り返しになるかもしれない。この展覧会は、今このブラックな空間、みんながカメラの中にいるっていう感じですよね。で、扉がシャッターで、外の外界の世界との扉。で、このカメラの中で見たいもの、私たちが見たいものはこの部屋の外にある。捉えたいものは外にある。それをでも捉えた時に、写真の中で起こる全てのことはこの部屋の中で起こるわけですよね。カメラの中で、そういう空間に今皆さんはいました。Okay, come with me. هي بالحق هي هو ساعات ياخذ ريح معناها في لحظتها كلمه هاي غريبه この裏に英語版があります。English. بعد الساعه 18 تيجي نطلع ايميلي No, this movie is 30-minute movie. 30分の映像です。So we are in front of a widescreen. It's there's streets of Tunis. Okay. So the second part of the show is this movie Foyer, called Foyer. Foyer, French or in English, means the fireplace around which we sit and talk. です。これ30分の映像、白いスクリーンの前で音声はチュニジアのストリートの音です。タイトルはフォイエ。フォイエは日本語で言うと暖炉。Why foyer? Because big, the same manner than the exhibition itself, everything here is in tension between the focalization of the center and its margins. What I shot here is I filmed a piece of paper, white piece of paper, like this, a bit smaller. で、なぜ暖炉かというと、あっちの部屋と比べてこっちは、白くってセンターそうか、さっきはだから外ボワーンとしてたのが、これは全てがこの真ん中で起きる。And it was an experiment in Tunisia. I was obsessed by light, by wind, so I installed this little piece of paper in front of the camera, a bit like this here. で、この今皆さんが見てる映像は実はこんな白い紙をビデオカメラでずっと撮影してる映像なんです。で、その時はその光っていうことをすごい考えてて。So the camera became blind. It's a kind of opacity, but its opacity is completely luminous. It's luminous. You can say luminous. Light. Luminous, yes. Luminous opacity. で、白に光が映ることでカメラはある意味何も映し出すことができなくなっちゃうわけですよね。カメラの特性として。で、光によってカメラがブラインドなんか何もできなくなっちゃう。
interacts with light, moves. But something happened, it's magic of Tunisia, is that people in the street came to talk to me, to see me, to ask questions, to what this strange thing. Imagine you are in the street and you have this strange guy with a sheet of paper in front of his camera, very focused like that, obsessed by that. であっちでは光が動くし光が見える空間ですよ。だからこっちは光が見えないっていうことをやっています。でチュニジアのそのストリートで音を取ってるその場でこうやって外でやってたんです自然光で。そしたらチュニジアの人たちがねなんか何やってんのって話しかけてくるんですって。And when I filmed this paper for I don't know many months. And when I came back to Paris, I tried to visualize and to see the images I shoot, and then I became listening to the voices of all these people who came to talk to me. でおそらくどれくらいでしょう1ヶ月ぐらいそれを撮り続けたのかなチュニジアで。でパリに帰ってその映像を見てみようと思って再生したら、映像もさることなら入ってた音声が非常に印象に残ったんでその時にその話しかけてきた人何やってんのとか面白いことやってるねって言ってた人たちの声。And it was a flash, something hit in my mind. その時にひらめいたんです。I understood that my obsession wasn't the point. Was or wasn't it? Wasn't Wasn't. the point, the most important thing. Not at all. The most important thing for me at the time was the surroundings. What the people say, the manner, the way that they came to me, what they say and see about the experience, about the context, the milieu, the context, the Tunisian context, that street, that humor. その声を聞いた時に初めて分かったんです。一生懸命1ヶ月撮り続けてたものは実は光じゃなかったんだな。そのチュニジアのストリートで見たこと聞いたことそのチュニジアっていうストリートで私を取り巻いていたその環境周辺環境が本当に自分が撮りたかったものだったんだな。And these people made that film, in a way. その人たち私がその時にいた周辺環境空気感であったりコンテキストっていうのはここには映ってないですけど視覚的にはでもある意味映ってるんです。I just had to collect their voices to make the film of 30 minutes. We have this black screen metaphor of cinema, pre-cinema, the origin of the cinema, but with all these people who are projecting ourselves, our lives, our concerns, with political issues, poetic issues, kind of humor, typically Tunisian. And it became a very abstract film, a kind of artistic, strange abstract film, but at the same time, a simple film made in the streets. この30分の作品視覚的には映り込んでないけれども彼らの生き様であったり彼らの思いであったりっていうことは映り込んでると思います。意味わかります？で何かが映り込むってつまり映画であり映像の起源じゃないですか。でその映画っていうことの起源にリスペクトという意味でこういうプロジェクションの形をとってあくまでこのスクリーンの枠を取っています。なのでこの白い映像を見てみんながそこに何を投影するのか見る人が何を投影するのかそれは人様々だと思います。And I understood, for me this movie is very important because I made it 3 years ago, but I made, that's how I'm talking about it. I made it after the revolution who occurred in Tunisia. Perhaps you remember, but it's the first Arabic country who lived the revolution. So
people weren't able to speak before. And after the revolution, the words were, I don't know, people became talking and talking in the streets, and this movie, in fact, was impressed by that energy. これ作品3年前に作られたんですけど、ちょうどそのチュニジアの春って皆さん覚えてらっしゃいますかね。チュニジアが独立のための革命を起こしたその後だったんですね。革命の前ってある意味独裁だったからあんまりこう喋ることを禁止されてたとか、そんなに人は話さなかった。でもチュニジアの春以降みんなすごくこう話すようになんていうのかな、なった。自由になったのかな。でこの音声っていうのはその時のエネルギーっていうか、その街にあふれるエネルギーみたいなものも捉えていて。So I conclusion. So just to conclude, after if you have questions, you can call. I will be present with Mouna. The exhibition, in fact, is quite simple. We have two parts. All the exhibition tries, I don't know if it tries, to connect to the outside, to the atmosphere, to the energy, tiny energy will vibrate. Today it's cloudy, okay, so the exhibition is a bit dark, and we finish with the Tunisian light and with that context, that political and social context to come inside the space. For me, the most important, I think, is to create something very a kind of experience able to be impressed, like in photography, by its context. Sometimes it works, sometimes it won't work, okay? But how to create an experience like a scientific way, to be able to be, sorry. That's okay. No, finish your thought. No, finish your thought. That's fine. I finished. Yeah? です。その今、皆さんと見てきたようにシンプルな展覧会の構成としてはシンプルです。A と B があって。でもこの中にあるそのエネルギー、その小さなかもしれないけどそのエネルギーを感じ取ってくださったらいいなと思っています。例えば今日は雨なので今日の作品は暗い。でも明日来たらまた違うものがあるかもしれない。っていうそういうところから、政治的であるっていうことがどういうことかっていう話にもなりましたけど、その作品はそのエクスペリエンス、見る人の中に何かその体験を立ち上げる、感覚を立ち上げられたらいいなと思っています。それがまさに写真的なことなんだと思います。So thank you.